Hwnkhe ang to saimanya hothat koriya ang nogo phai ko gari rok bokhok kwlangkha, scooty rok bokhok kwlangkha, onek manwi bokhok kwlangkha. Agi bo swkang watwi bokhok kha. Tabuk bai khe tin bar wngkha tako. Hwnkhe saimanya borok omo hai khe sob somoi no attack khlai khlai bai tako. Je bokhok painai hai khe ba nini bo je khlai khlai wngno sini. Abo to srai srai saimano tei sob somoi to bo sinima to kwrwi. Horo borok sab sini sanai chwng tabuk. Kaisi camera budu borok ulogi phai borok kaisika. Tam tam khoti wngkha nini? Khoti tei ko mo gari nung tabuk romdi ontoto oro 3-4 lakh taka mo gari tabuk thik kana nang bokhok ka o scooty bo sesa kwlangkha. Omo hai tako. Tei ang bisi ko iko kote pa manai to chikon ni kabo kai khelap. Omo hai khaikha, kokrwi, borokno belai hambai, omo hai khai borok jodi no Tripura hani bumung barok problem solve khai to ham kok se, omtwi hai khlai khlai ta. Aboni twi ani kunu dukho kwrwi borok kok khai jorao no kok sawano, tai kaisa upor wala srishti korta jodi tongkha, tai bono bichar khaiano borok 6 mas ni bisingo mungsa mungsa borokni bo bwthai kaham kaham khaima kaham manai, hai khaima kaham manai. Borok omo hai khaimani tamo karon no borok tamo wngwi bo khlaikha, ang sai manjakliya tako. Sir, borok bolte samno sananai. Obo to agi dui bar khaima pore Pradyot Kishore, je Tipra Motha chairman bono bini nogo ringwi saka. Media tedia ni kok ta sadi, media kok sakani wngkha wngo. Hwnkhe nung tai khlailiya ang samani. Jotoni khlai tei to abo khlailiya ang samani ko prai 2 bosor moto. Khlailiya bono khlai rikha bo tong sai mano. Tipra Motha ni hoite no khlaijago tei kebo khlaiya ni sokko. Je tini khlai paimani koito somoi ni hai koito jora rogo khlai paikha? Iko 7:15 bai tei 7:30 o. Hwnkhe tini oro meeting tong phungo. O tinta o jaga bo tonglai. Tini aro meeting wngkha. Hwnkhe aboni pore sablai tablai no borok phaikha. Kintu omo to 100% abo sai mano. Borok mai khe eko khlai. Onek kisu oro conspiracy tongo, abono twi saila kwrwi. Tamni hinkhe chini borok tok sok twi mano, chwng bai chwng khe to saila tongla. Gonotontro chini bising kwrwi. Agi bo haino system, abo o system o tongkha ko. Hwnkhe abo bai tamo sana tongba. Hello. Borok bo sama pajak, humki rijak ano aswk phone rwjak bai. Kubui kokno, aini kokno sakha khe chini borok abo sani. Kok kwrwi. Surimana rita. Aswk kok. Living God will justify. Da kon belai hambai norok bo kado ulo nong nang kok hai kiran. Bagwino tabuk to khaijana kisu kwrwi. Je khaika khlaithung kok kwrwi. Opor wala no bichar khainai. Chwng chini borok rok bo tabuk to kaiya. Agir bo jugi jugi CPM amal bo chwng manjagwi phaikha. Age chwng jokhon TSF ni hinlaijak kha, a samung khe chwng manjak kha. Hwnkhe chwng samno complain khainai. Complain khaijana jaga se kwrwi chini borok. Na twi thani, na horo thanani ma hai se. Tamni hwnkhe chwng bai chwng borokno bo phainani dosi. Ang tabuk bagwi no jorao nong thani norok phaima bagwi belai hambai. Hwnkhe kok kwrwi Je khlainai rok borok khusi tongthun, sukhi tongthun. Sir, nini saka o borok sak de tangkha eba khe nini nukhung No, abo ayang o chwng berap kha, berapjak, ang bo thujak si. Ang bo dum badam mungwi sijao. Hwnkhe sijak ang samkha is. Mo borok phai gwnang kha no loka khna gari thuk kha bokong. Aphuru gate lock khaijak sir. Gate lock khaijak bai swbai borok kha iko lock swbaijak norok nai mano oro. Lock tok swbai bai khe waisa khe iko engo bo boundary engo borok swbai kha. Omo hai toko. Khe abo hai khe no swbai kha hap hap itam tong. Tai aboni bade kuno nono je majra je kena oboni bade tai Kena to tai tamo oro to bektigoto sin tam kena. Kena to sin borok abo Tiprasa Tiprasa to kena to abo to tai sana kok. Tam tai kena kai partigoto noitigoto jekono aini kok saphano kaham saphano haya buji sunai. Tabuk jekono party jotino lo khai tongkha kai powerful wngkha o powerful party rok borok jekhe boni misuse power phai abo tini kwtal. Abo hai se joto choli tongo. Abo hai ta. Tabse jora nwng kono police rokno information rok khai nai khe Na police to ano gari se major box tabuk police rok phai thangbai khe norok phai se karon omo jotino insurance claim khaina khe to police rok bai mon nangnai ble. To borok swngkha norok oro kono sondeho ba to ano sondeho kono proshno kwrwi ang saka. Tani sondeho khainani. Hwnkhe borok obo hai khe bokhok tongo kai khe tam tam tam. Sir, khoroksa khoroknwi no nuda nuklang kha. Thok sabo koijona rok phaini omo khe khe. Abo chwng nok bising tongo tabuk sasinai. Chwng tala tuluri kwchang kwchang tongo. Tamo hai khe. Tabuk nini uansukmung tamo yapri sejak aboni twi? Ani tamo yapri sejak tamo aboni twi ba. Tiprasa rokni to obo hai wnglai tongo. Bokhok laio, tokhok laio, kokrwi. Abo chwng ba chini thani democracy kwrwi. Tabuk rajtantro teisa Tripura o khlai, khlaina nai. Abo chini hao. Tei kaisa khwnamani, je gas cylinder khokjago mani omo bwswk rok twi. Gas cylinder thaisa khada khokana, khada khokya abla naiwi ang kisa kalang kha khana phung nai mana gini thaisa buksa oro. Tubo thaisa kwrwi kana? Kwrwi asa. Abang khobor borok ta ta cylinder kana. Ang je buji man cylinder bai rok kita klang kha. Ang nai rok bai bokhok bai bokhok. Sir, jehetu borok je bokhoknai rokno nwng simi langya, hwnkhe nwng bahai khe sai mankha je abo Tipra Motha no khaikha hwnwi? No, Tipra Motha rok abo to borok ano hwnkhe rijak phone bai kwbangma rijak, ang number sa. Sir, kubun borok phano wngwi mankha abo? Kubuni borok bolte tei kubuni tam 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 de khaikha borok. Sir, Tipra Motha no khaina sir? Tipra Motha abo to age Pradyot swkang twi ba thangma pran twi na sai ba. Nwng ani biruddhe kok saliya tei kunu wngliya hinwi sama pore. Bon dagir kha tabo tabo. Abo sai man tei bising tong. Bo kami bo khorsa sa? Ha? Bo kami? Moda? Mokha Balaram Chaudhary Para. PS khe? PS wngkha Lephunga. Acha. Okay, hambai sir.